posture. ¿Se hace usted con Isabela? ¿Ya veo yo con Karen? ¿Ya con la niña? ¿No usted la mitad? No, en la calle nada. ¿Dónde está Karen? Ahí está limpiando. Pero yo la veo, ahí está. Ahí viene Karen. No, ya me dijo que no, que ya no puedo. ¿Puedo pagarlo ya? Pero que aquí está internet, claro. ¿Puedo mandar el que no está ni siquiera en la redonda, hay que bajar más todavía. De la puerta 35 nos tocó abordar, no está ni en el camino de Pacífico, está en la parte redonda, está en el último. Eso de la puerta 35 no está ni en la
tres cosas, cuatro, cinco. Pero ¿por qué tres bases? Para lo mismo. Las que yo ahí en el baño. Más tiempo de buscador
te digo que no está